Темная ночь, только пули свистят по степи, Только ветер гудит в проводах, Тускло звезды мерцают. Ты меня ждешь И у детской кроватки не спишь, И поэтому знаю со мной Ничего не случится. Бу чымыдаан иһигэр олорор аҕам били ол унараа дойдуттан аҕалбыта уже туга эрэ хаалбыт кумааһынньыга диэн былыргы кумааһынньыкпыт Бирииттибэлээх Германияттан ылбытын улахан уол идээлиһит эҥэ сөтө ол иһин мин тугунан кыттыах баайым дуох тугум да суох диэн бастакы күҥҥэ аккаастаммытым. Онтон токкуйдаан токкуйдаан баран рейсейкалаан уонна да бастаапта да бастаапта уонна тугум да курунах чымдаан кытта биири дьирийбит тугу эрэйдэр кыахтаахпын диэн да хайдахпын наҕараадаларбыта туойдааҕы лааска туттарбыппыт били ферма үлэһитэ буолан көһө дьаммыт барытар диэн өһүтэн хаалар биир бойобуой мэдээли өһүтэн хаалбыт онтон куттанаммыт хата туойдааҕы лааска мен туойдааҕы лааска наһаа үчүгэйдик кытар докумена барыта хараллар наада буоллаҕына онтон бутардан бу устан түһэрэн кэлэн ылабыт бу холобура хаамай кырадахпытына булуускай биһугут көллөрбүт бу маамам буолара бу Римма кыра балтыбытын төрдүс кыһын төрөтөн баһиттэ ыйдааҕар ыалдьан өлбүтэ ону бу аҕам холобура түөрт кыыһы ииппит эбит оһоххо биир хамнаскын өлүктэ онтон түөртүн Бу эһириттэн кэлэн куллан барбахтар. Бастаан Үөрдэммэ Онно буолла тээтэбин ылбатахтар. Онно буолла тээтэм күүһүнэн бастаан албыт бэһириидэн тугуй диэн билбэт эрээри. Адыгын тааҕы киирбит дьиэ столовойга үлэлии турар Мария Никитична. Куоракка ветераны кырдьаасымах ону эдьиэй Миһирийэ бардым диэбит ону ханна ноко бараҕын барыма дии сатаатым баран ылбыт. Ол баран истэххинэ сатыы барбыттар этэ ол ханан барбыттар эбит ону үбүөрдээх дьон көрүүр эбит. Куобахтаан да аанньыахпыт тоҕо бараҕын нокко бакаар уол биһигини кытта ойуурга барыс кургуйан өлүөхпүт ээ уох мен барабын диэн бардым. Онто сылдьыбыт уонна бу түөрдүөн биир сыллаахха баста хомуурга бастан баран түөрдүөн алта сыллаахха үөрэҕэ суохпун бэйбит бэрт буоллаҕа дии. Латвия Латвияны сылдьыбыт, бу Ленинград уруота сылдьыбыт уонна туох эбит манныктан кэпсиир этэ. Мин билигин кырдьан баран саныыбын бу аҕам линия туохха Берлиҥҥэ тиийбит эбит. Хеттэри биэрэстэ киирбэтэхпитинэн төнгэ диир. Ол аата Берлин кытыыта сырыттахтара дии. Өссө киирэн көрөөммүттэр ону Тугу көрөөн аата эһэ төннүҥ били үлүөрдээх дьону халлаттар төннөрүҥ эстэхтэрэ холобура. Төннөн о кэлээн дьэ дьордон алталлаахы төннөн кэлэр. О кэлэн баран дьэ холбос томсаннар ону уонна дьэ бу мама таяккалыы дьэрэбит дьигинэн трактористиэн сылдьыбыта уонна ити тракторга туора туталлар эбит били оннук үлэлиирдик мама онтон Ыалдьан хаалан тохтоот уонна ханнык да историческай туох ханнык да туоха биир да сурук иҥин суох маамам туһунан. Уонна кини тракторист сылдьыбыта уонна ол тугу эрэ били туох көмөлөһөөччү буола сылдьыбыта суох. Онон только даайаккаламмыт эрэ биллэр. Ото дебиһүө тухары аҕам ол пенсията көдөһүөбүлэ биллэрбит. Хайын бостуук этэ. Ыалларын Акуонна убайга кыһын босхуотник этэ. Бу кыыһын болоро кыыһын хотоҥҥо холбуос хотонугар тимирбаанай отуган баран ииппит кыыһа бу Римма Петровна диэн билигин мииттэн түөрт сыл балыс кыыс. Ити олорор, болорор төтөрдүүбүт. Икки эдьиий мужа Зоя педучилищены бүтэрэн баспытаатыллаабыта Вера Егоев куоһан уонна бу Сунтаар оройуонун чулуу бастыҥ даже чөмпүйүөн буолуо диэн биэрэ дайаакка этэ. Үөт буолаҕына төрөппүтэ холобура аҕабыт биир кыыстаах буоллаҕына Вера эдьиийим түөрт уоллаах этэ. Ону уолаттара бары бу улахан улууспалаан бу дьарыктаах часка Бол бэйэ илиитинэн сылдьыбыта Ростислав. Ону былырыыҥҥыттан 24 сылтан 25 сыл быйыл ити бэһис алтыс улуснай ити мы помним диэн конференцияҕа биһиги потомки кини сиэннэрэ хос сиэннэрэ бүккэ кыыһа буоламмыт кытааммыт ото дьэ дорогой подароктары почин көтөхпүттэр ону көтөхсөммүт поддержкалааммыт икки той киллэрэн биэрдибит. Онно ити улуус грамотата бу баар Григорьев подпистаах бу. Бу оҕонньор аатыгар бу потомкам диэн бу буоллааны би Ростислав Николаевич Сергеевнай Кавказ ветерана икки төгүл туруорда. Оннук ол иһин буолла дьэ бу оҥорон оҥорон бу чемоданым буоллаҕына музей туох диэни били Кыайыы музейын чемоданы буолан таҕыста. Бу сэриигэ сылдьыспыт дьоннор сылдьаллар. Бу Латвияҕа түспүт хаартыската сылдьар. Ону бибер оһуохпан билбэт куораттар ааттарын иһин баны киһи да туолаатаат этибит дьигинэн легендарный бу оҕонньор эбит били. Эрдэттэн били хаһыссаммыт иһин хайааппыт буолла. Даже хайрыһыллаахха Ленинградка били кэлэн хайаа диэн били квартира хайыдьыттарын куоракка баар дьоммут биир уола дьаһайыах дьону көрүөх ылыах буолан баран Смоленскайга ылбан ону тохтоон устун үһүтэн биһиги ирдэспэтэхпит уонна хаалан хаалбыта. Бүттэ кыраадысан Ленинград кыыһа буолуоҕум